بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда гьаб тӀад бачӀараб Рамазан моцӀги, Аллагьас баракат-рахӀматгун бачӀарабги батаги. Аллагьас гӀибадаталда, лъикӀаб гӀамалалда гьеб моцӀ тӀамизе нилъее къуватги кьеги. Гьанчаб Амир Алис абураб духовный централда хӀалтӀиги, диналъул вацал, доб чӀахӀиял лъалгъаб умумузул аби буго, гӀор бачӀун букӀагун цӀул бакӀарин абун. Додинаб рес нилъее гӀемер щолеб жо гуро, жакъа мисалалъе динималдаса кӀудияв чи вукӀана ва цадахъ хӀалтӀула, жец кигӀан гъосде, яхъу кӀудияв чи, мун гӀодов кӀа, отдых гьабин абунаниги, дос абула нижеде, гьаб жо жиндие жакъа щвар жо бугел дила, цоги нухалъ гьанир ине щезе жиндие гьадин рес букӀинищал жинда лъаларел дила. 80 вахарав кӀудияв чи вукӀана гъачи. Ниж гӀолохъабаца гъовгӀан ушижан вукӀин бегьиларха, гъосдасги лебал гьалун вукӀин ккеларищ гӀолохъаби, Аллагьас къуват кьеги. Диналъул вацал, нилъеца гӀемер бицуна гъов инсанасул берцинал тӀабигӀатазул. Цинги доб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее нахъе тараб жоги буго гьал берцинаб тӀабигӀат, цинги гьел тӀабигӀатаздасан цо тӀабигӀаталъул бицин бокьун буго жакъа. Гьебги буго инсанасда жаниб Аллагьас лъун бугеб нич. Гьанчи Ибну ГӀумаридасан, радияллагьу гӀангьумаясдасан, бицун бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, цо къватила авараг гӀалайгьиссалату вассалам цо ансариясда аскосан анил дила, гьевги вукӀанила жиндирго вацасе вагӀза гьабулев. Гьанже гъоб хӀадис гӀалимзабац абулеб буго, гъов кӀиявго чи, жинца вагӀза гьабулевги, жинди вагӀза гьабулелги гъол щал рукӀарали лъалеб гьечӀилаха гъол. Гъол асхӀабзаби рукӀин, ансариял рукӀин лъалила, амма именно цӀар абун щалали лъалайчӀел дила. Гьанже вагӀза гьабулин абураб жоялъул магӀнаги гьаниб абул буго, дов цояв вуго жинди вагӀза гьабулев вукӀун вуго кутакалда нечар чиха. Гьанже гьав ца гъоси вагӀза гьабулев вукӀун вуго, гьедагӀан нечон вукӀин бегьуларинги абун. Гьеб мехалда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъов жинца вагӀза гьабулесде абулеб буго: «ДагӀгьу, фа иннал хӀаяа минал иман». Дуца гьев чи живго тел дила, хӀакълъунго нич иманалдасан жо бугел дила. Гьенdiго ГӀимран бин ХӀусайнидасан, радияллагьу гӀангьумаядасан, бицун бачӀараб хӀадисалда абулеб буго: «Ал-хӀаяу ла яти илла би хайрин». Ничалдасан лъикӀаб гурони жо бачӀунарел дила. Халабиха, диналъул вацал, цебесеб хӀадисалдги гьаб хӀадисалдги нилъед бихьизабул буго нич лъикӀаб жо букӀинги, гъудаса нилъее лъикӀлъи бачӀунеблъиги. Гьанчи имам Муслимидасан бицараб риваяталда абулеб буго: «Ал-хӀаяу хайрун куллугьу», ав «Ал-хӀаяу куллугьу хайрун». Яни цо грамматический щиж буго, «куллугьу»н абураб цебе бахъун, нахъ бахъун, нилъер мацӀал перевод абуни кӀиябго рахъалда магӀна бачӀуна, ничин абураб жо дила кинабниги лъикӀаб бугел дила. Кинаб рахъалъан босананиги нич лъикӀаб жо бугел дила. Абу Гьурайратидасан бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулин дила: «Ал-иману бидгӀун ва сабгӀуна». Иман бугел дила 70 хадуб часть. Ав бидгӀун ва ситтуна шугӀбатун, яги 60 хадуб. 60 хадуб, яги 70 хадуб гӀаркьел бугел дила иманалъул. Фа афзалугьа къавлу ла илагьа иллаллагь. Гьанже гьеб киналъуго бищун хириябги ла илагьа иллаллагь абураб калима бугел дила. Ва аднагьа, гьанже бищун гӀодобегӀанаб, иматӀатул аза гӀанит тӀарикъи, нухда бугеб гӀадамазе зарал гьабулеб жо нахъе боси бугел дила. ЧӀимих букӀа, гӀаркьел букӀа, кӀудияб гамачӀ букӀа, щиб бугониги батӀалъи гьечӀо, зарал гьабулеб жо, дуаса нухасан унев чиясе зарал гьабулеб жо нахъе боси бугел дила. Гьанже гьале гьаб жо, диналъул вацал, гьаб нухда бугеб зарал боси, нахъе босин абуралъул тӀасанха нилъец цо отдельный вагӀза гьабиз бегьул жо буго гьабха. Жакъа нилъец хал гьабеха, гьанчи нухда бугеб жо нахъ босицин щиб гурин, жакъа къоялъ нилъец уже нух гьабал буго. Мисалалъе, стройка гьабулес нух гьабчӀи ккол жиндирго материал, цинги азбарлъу мусор бакӀа бахарар мехалъ, обги нух гьабала, гьебдил мусор бахъун чагӀац бахъилин абун. Машинагун инав вугесги горду рагьун, гордухъан нух гьаб хьуризабула. Нилъер лъазе ккол жо буго, диналъул вацал. Гьаб бакӀалда гъоб нухаб бугеб жо нахъе босиялъухъ нилъее кири бугеб гӀадинан, доби нухабе жо, зарал гьабулеб жо рехиялъухъ нилъее мунагьги буго. Гьеб бакӀалъги нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккела. Дальшеги абулеб буго: «والحياء», нич абураб жо дила, «شعبة من الإيمان». Доб иманалдасан цо гӀаркьел кколел дила ничги. Гъоло рехсарабщинаб жоялъул тайпаялда гьоркьоб, анчала бищун тӀадегӀанаб абичӀеха, ла илагьа иллаллагь буго, бищун гъоркьагӀанаб зарал гьабулеб жо нахъе боси, гьезда гьеб гьоркьоблъиялда ничги бугел дила. Абу СагӀид ал-Худрияздасан, радияллагьу гӀангьусан, бицунеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанин дила ничалъул рахъалъ бищун кутакав, пардавалда нахъе яхчарай яс гӀадинан. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул ничалъе кинаб сипат гьабул бугели? Пардавалда, доб занавескалда нахъа яхчарай яс гӀадинан вукӀанин дила авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул нич. Гьанже нилъеца чанги чияс жакъа къоялда яс гӀаданалъ представить гьайиха, кин нич букӀун яс гӀаданалъулеб. Нилъеда гъоб нич бихьуларо. Щай, жакъа буго, гӀаксалда ккун буго. Яс гӀаданалъулцин уже нич гьечӀо, бадиркӀан, не то что занавескалда нахъ рахчи, жакъа бадиркӀан цӀун руго. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеца доб нич абураб жо, нилъеца гьитӀин къоса, доб нилъерго лъималазда жаниб бижинабизе ккол жо буго. Аллагьас хьон лъун букӀун нилъер жиб-жиб гӀамалалъун нилъер жаниб хьон лъун буго. Гьагъаб гӀамал нилъеца лъалъазги лъалъан гӀезабизе ккол. Дальшеги абулеб буго: «فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه». Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассаламаса, цо рихараб жо, гъусда рихараб жо дусда бихьанаха, гъоб лъалаанила жедеда гъусде доб жо рихараблъи дусул гьурмадалъун. Гьумералъул кьер хисун букӀа, доб гьумер цо букӀун, ццин бахъун, кин букӀун чиясул, гьалагъани доб гьумералъул хисиялдалъун лъалаанил дила авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, ццин бахъун букӀин доб бихьараб жо гъосие бокьичӀеблъи. Гьанже гӀалимзабац абулеб буго, гьаб ничалъул хӀакъикъат дила, тӀабигӀат бугел дила, цо къабихӀаб жо теялде рачунеб. Ничалъа къабихӀаб жо теялде рачун жо бугилаб тӀабигӀатха. «ويمنع من التقصير في حق ذي حق». Гьеб ничалъги чи нахъе чӀвалел дила цо хӀакъалъул бетӀергьанасе доб хӀакъ кьей. Доб кколеб къадаралде доб хӀакъ кьечӀун теялдасха. Мисалалъе, цо пуланаб тӀад босараб хӀалтӀи букӀуна. Гъоб хӀалтӀи тӀубазабичӀогун теялдасан нахъе чӀвала гъов чи доб ничалъ. Щай, доб полноценно жиндирго хӀалтӀи гьабичӀогун вукӀине нечолел гъов чи. Гьединго Аллагьасул рахъалъгиха, Аллагьас нилъер тӀада лъураб фарз буго, доб фарз тӀубайчӀогун вукӀине гъов чи нечолел дила. Гьел гьединаб жо бугел дила гъоб нич. Гьединго Абул Къасим Жунайдияс, рахӀимагьуллагь, бицунеб буго: «الحياء رؤية الآلاء، أي النعم». Нич бугел дила жинда Аллагьасасан жиндие бугеб нигӀмат бихьи. «ورؤية التقصير», жиндирго бугеб кӀарчанлъиги бихьи. Аллагьасасан жиндие бугеб нигӀматги, жиндирго Аллагьасул хӀакъалъулъ бугеб кӀарчанлъиги. «فيتولد بينهما حالة تسمى حياء». Цинги гьеб кӀиялдаго гьоркьоб бижунеб жо бугел дила жинде нич абулеб жо. Доб Аллагьас жинде бугеб нигӀмат бихьараб мехалъ, жиндирго кӀарчанлъиги бихьараб мехалъ чи нечеларищха Аллагьасаса? Гьанже хал гьабе, гьале жакъа Рамазан моцӀ буго, диналъул вацал. Радал рахъун нилъ. КӀал кквезе сухӀуралъе рахъуна, гӀорцӀизегӀан кванала. Къоялъ кӀалги ккун, магӀишат яшавги гьабула нилъеца. МаркӀачӀул как ахӀун хадуб кӀалги биччала. Гьаб къоялда жаниб Аллагьас нилъее кьун бугебщин, цо къоялда жаниб кьун бугебщин нигӀматалъухъ балагье. Радал рахъун кӀал кквезе квен кьун буго. КӀалги ккун къоялъ хӀалтӀизе къуват кьун буго Аллагьаса. Къасе кӀал биччазеги ризкъи кьун буго нилъее. Жакъа нилъеца жив-живаса жаниб цӀулеб хӀухьелги, къватӀиб биччалеб хӀухьелги, гьадаб жо нигӀмат гьечӀи. Беразе кьун бугеб канлъи, гьаб жо нигӀмат гьечӀи. ГӀиндузе рагӀин, гьаб жо нигӀмат гьечӀи. Гьал нигӀматал нилъеда рихьанахъа. Цинги Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ нилъер бугеб кӀарчанлъиги бихьанахъа, нилъер жив-живас жаниб гъоб бижинчӀого букӀине рес гьечӀо. Цинги гьаб нич абулеб жо, диналъул вацал, нилъеца кутакалда тӀадчӀебизе ккараб жоги буго гьаб. Доб гӀалимзабазда тӀахьада рехсолеб буго, ахир къиямасеб къоялъул гӀаламатаздасан жо бугелдила, ахир къиямасеб къо тӀаде гӀагарлъанагӀан гӀадамазул рекӀелъа нич нахъе бахъун ине. Жакъа гьеле гьеб жо нилъеда бихьизеги бихьул бугоха. Гьолеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул сипат гьабичӀищха дой яс гьаданалъул? Гьебго гъоб ясазул нич бахъун букӀин, васазул нич бахъун букӀин. Гьеле гьебги нилъее гӀаламат буго къиямасеб къо гӀагарлъул букӀин. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъезе кӀвар кьун, нилъецго, нилъедаго жанибги бижинабизе ккола гъоб нич, нилъерго гӀисинал лъималазда жанибги доб жо бижинабизе ккола. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьеб берцинаб тӀабигӀат жив-живасда жаниб билълъанхъизабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.